Hai guys, aku ini serak nih. Ada obat lain ya? Tunggu sebentar. Ini Cici punya komikin aja dulu. Makasih ya, aku dikasih komik sama Cici Raffi. Nih, Cici tante. Ini tuh komik. Cara minumnya gampang nggak? Aku minum dulu ya komiknya. Aku minum dulu ya. Kamu bikin aja. Ya udah. Kamu bikin aja. Enak. Tadinya aku enak badan, terus aku minum komik anak, jadi seger. Batuk aku udah nggak ada, udah hilang. Tinggal sesaknya doang. Tapi kita harus minum komik setiap hari. Komikin. Komikin aja. Pengen aja, say. Pengen aja, say. Ingat, komik. Jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah ini. Bye-bye. Sampai ketemu lagi di Komik Kids.